Hello, family members. I love you all. Apni khan bi sob manu bhal para thakina hope kuri ase. Moi bi ekdam bhal para ase de, koina apni khan opor te khushi laga, Isor para bless kura laga etu apni khan opor te koi dia ase. Kun brothers sisters khan para etu JNV te exam dibole karne, class 9 te puribole karne aro 11 te puribole karne kun manu para form apply kurina ase, apni khan la admit card tu school te ahi kena ase koina tate laga principal para moi ke enaka koise. To moi yate every detail moi yate dia ase, takhan para dia information. Exam laga date tu 10 February te ase. Aro tate school te report kuribole laga time hoile tu 10 AM te ase. Aro exam start kuribole la tu 11:15 AM te enaka start kuribole ase. Etu karne apni khan bi alert thakibi. Aro admit card napa khan tu yate moi principal la number di ase, tate phone kuri kena apni khan la etu admit card tu phone para bi mangibo paribo, ena lui kena niju xerox kuribole bi paribo. Etu JNV school laga moi hodai update kuri thake, hodai koi thake apni khan opor te. JNV school bi sabole mon jai, JNV school bi dekhai dibo ena kunuba ama baba khan para ena koi thaka karne JNV school laga etu school khan aro activities khan, kha loa khan apni khan opor te pura dekhai dise puila bi moi. Aro tate ki bhal ase koile tu hostel te bi free ase, 1 toka bi nalobo, kha loa, uniform, notebook, textbook, etu khan pura free ase, sob available pai jabo, 1 toka bi phelabole la chance nai tate. Aro class 9 aro 11 te study kuribo nohoi, class 6 karne bi ase, hoile bi class 6 karne toh par hoi jaise. This year 2024 te October nohole November side te form toh pai jabo, aro tate laga principal laga number bi save kurina form kita pabo koi kena apni khan takhan lote bi concern kuri kena ena rukhibo pare. Etu central school ase, JNV tu whole Nagaland te pai jabo. Whole Nagaland te paile bi 11 district te pabo. Notun notun district khan ke tu JNV school tu ija tak napai thakibo. Hoile bi etu Mon town laga manu khan ekla nohoi kena alag alag jaga la manu khan bi alert kuri lobi. Kile JNV school te ekta bhal ase. Tate class 10 aro class 12 te IIT exam dibole karne bi chance pai. IIT exam karne ini coaching ki khan jaise. Nohole toh private te, private pa puribo koile toh lakh lakh enaka jabole ase. Poisa bishi phelabole olabo. Hoile bi JNV ke ekdam opportunity ekta ase. Sports line te parile bi apni ekdam bhal ba alag alag country te, alag alag state te apni select kurise koile toh jabole pare. Tate JNV school te puri kena toh certificate khan sports la, nohole toh kitab ki khan laga ekdam bhal ba certificate pai. Army te jabo koile bi ekdam sosta para enaka jai ja khan bi ase JNV school te pura khan. Kile sports line te volleyball, football, badminton etu khan pura ase. Etu khan laga certificate lui kena bi army nohole police line te enaka ghusi ja bi central school te pura khan karne ekdam opportunity ekta bhal ase koi kena apni khan opor te bi koi dia ase. Aro etu ekla nohoi kena moi ekta kotha kobole mon jai ase. Moikhan manu khan, dukia bacha khan private school te jabole karne bishi try kure. Ama baba khan kauri pali kena, nohole kheti khan manu khan ke bikri kuri di kena, niju ke bhal saman thaka etu manu khan ke bikri kuri di kena bhal education lobole karne private te pothai. Etu moi hisab te toh mon bishi bekhai. Khali private school te pothabole karne niju laga saman kile manu ke bikri kuri dia ase. Koina jaise koile private school ba bi government school bhal hobole thaka ase. Moi bhabna hisab te. Kile well educated khan ase. Government school te toh teacher khan toh koina jaise koile toh interview te well educated manu khan he enaka pass hoi kena enaka service pa laga ase, teacher pa laga ase tahan. Government school la student bacha khan he bishi bhal hobole nohoi, moi bhabna hisab te toh. Etu private te toh hoi, private te toh ini suppose etiya teacher la post, teacher laga interview dibole karne vacancy olai kena ase. Tate ekdam bhal howa khan toh government school te pai jai. Aro eman bhal nohoa manu khan toh private school te, tate pass nohole private school te enaka jai. Moi bhabna hisab te. Aro private school te ini sekha manu khan bi bhal ase, para manu khan he ase, well educated khan he ase, hoile bi koina jaise koile toh government school te bishi, government school la bacha khan, tate laga student khan he bishi bhal hobole ase nohoi, moi bhabna hisab te toh eman dukh nokurile bhal. Aro government teacher khan ke bi moi request kuribole mon howa toh, moi ke toh bacha khan ke nisekhaile bi moi ke toh pai jabole ase poisa toh, koi kena ena bhabna nokuri kena para tak bhal education dibole karne try kurile bishi bhal. Study line te bhal ba gui dise koile bishi bhal. Kile Bishi manu para hope kuri ase, government teacher ase koina respect pai ase. Private teacher aro government teacher major te bi government teacher ke bishi respect pai ase. Nohoi, apni tu well educated manu ase, likha pura manu ase koi kena enaka respect dia ase. Moi ke toh nisekhai le bi, sekhai le bi, school te pungjise hoise, office te buhi thakibo, ghor aise koile toh moi ke toh be pabole ase koina hoi kena government la teacher khan bi sekhai dile bhal. Jaga jaga te, busti busti la bacha khan class 2, 3 pungji jai kena bi nijor la naam likhibole napara la student khan bi bishi dikhi ase. Etu ekla nohoi kena nijor la school laga naam tak bi, nijor la naam tak bi nubuji kena thaka student bacha khan bi bishi dikhi ase. Etu toh bacha khan laga weakness na teacher khan la weakness ase, moikhan kobole napare. Etu karne koina jaise koile toh ami khan government school te pothabole karne hi enaka bishi koshish kuribole thaka ase. Government school te seat tak bi napai kena enakai pabo thaka ase government school ekta ke toh. Etia sabi enrollment kiman hobo? 100, 200 bi napungji, 50, 60 ni napungji. Kile government school te biya ase, biya ase koina private school te potha ja khan ena ami khan bishi ena dikhi pai ase. Enaka nohoi kena toh maximum toh moikhan jani na lobole la bi ekta ase. Kuntu school te bacha khan bishi ase, etu school la, etu school toh, etu government school toh ekdam bhal ase koina ami khan bi enaka jani na lobole ekta chance. Aro education department khan bi kitia pra etu government nijor laga government school toh na kinaka run kuri ase, kinaka jai ase koina bacha khan te bi aro teacher khan te bi ek bar dui bar ena visit kurile bishi bhal, moi bhabna hisab te toh. Kile enaka visit kuri thakise koile hi etu government teacher khan bi alert thakibo aro bacha khan bi alert thakibo. Ena hoise koile toh teacher khan bi bhal pa sekhabo aro bacha khan bi bhal pa study kuribo. Etia school la ase koi kena visit nukuri na thakise koile toh school toh biya hobole laga chance bishi ase moikhan Nagaland te. Moi kobole mon howa toh etu ase. Main toh ki ase koile toh ene village council khan nohole student union khan etu kita kita pra nijor nijor la bosti laga etu school khan te bi visit kurile bishi bhal hobo thaka ase. Kile nijor laga bosti te teacher khan ase, moi sida sidi koi dia ase. Etu major te moi ke be te pabole ase koina office te hasa hasi enaka thaka thakibo kunuba school te toh, kunuba teacher khan toh, aro kunuba teacher khan hoile toh khai loi kena drugs khan motu khan khai naka bi ahi thakibo. Etu toh takhan bi alert hobole karne visit kuri kena enaka bhal pa sai dise koile jaga jaga laga, bosti bosti laga school ekdam bhal hobo koina etu bi apna khan opor te koi dia ase. Etia moi age te koa nisna yate principal la number bi ase, JNV Mon laga, tate confirm kuri kena exam tu ena dibole karne try kuri lobi. Everything is free. Kile juta, bathing, washing soap, kha loa khan pura aro hostel la bi pura free ase, 1 toka bi nalobo koi kena etu janai dia ase. Aro next video te log pabo. Notun manu para sai kena ase koile please share bi kuri dibi, subscribe, comments khan kuri dibi de koi kena etu koi dia ase. Kile principal ba JNV la, JNV Mon laga principal ba information pahunchai dibi koa karne ma apni khan opor te moi etu information tu pahunchai dia ase de koina etu janai dia ase. Kun kun entrance exam dibole ase, all the best, God bless you all, best of luck, bye bye.